ХӀай сан ваша хьоьга, хӀай сан йиша хьоьга, хьо декъа тӀера ара волчу хенахь, хьо декъа тӀера ара йолчу хенахь, АллахӀ Дала хьайн сингаттамах, баланах ларван лаьий хьуна, ларъян лаьий хьуна? Пайхамара аьлла хьуна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен бух болуш долчу хьадисехь, Тирмизис дийцина долчу, Абу Дауд дийцина долчу, Ибну Хьиббан дийцина долчу, адамо ша декъа тӀера арадолучу хенахь хӀара доӀа дахь: «Бисмиллахи, таваккалту Ӏалаллахи, ва ла хьавла ва ла къуввата илла биллахи», аьлла цо и доӀа дахь, цуьнга кхайкхар догӀу: АллахӀ Дала массо а гӀонах Ӏалашвийр ву хьо. АллахӀ Дала массо а сингаттамах, баланах ларвийр ву хьо. АллахӀ Дала ахь арабаьккхина болу дика некъ кхочуш бойла хьан. Цул тӀаьхьа цуьнах иблис херлой гена долу, дӀакъаьста цуьнах. Иблисо олу, шайтӀано олу: «Сан ницкъ муха кхочур бу? АллахӀ Дала ша лардан тӀелаьцна долчу адаман зе дан, сингаттам бан сан ницкъ муха кхочур бу?» олий, иблис гена долу цуьнах. АллахӀ Дала ша лардан тӀелаьцна долчу адамана бала бан, сингаттам бан сан ницкъ муха кхочур бу олий. Алийша соьга, вежарий, тахана мел дукха вежарий, мел дукха йижарий бу, хӀара доӀа вай ца деш. 15 секунд хьашт ма яц иза. ВаллахӀи, вай арадовлуш шу дохуш, вай дерриге доӀанаш вай лелош делхьара, вай сингаттамехь, баланехь хир ма дацара. Ша сингаттамах, баланах ларвала лууш волчо ша декъа тӀера ара маццуза долу хӀара доӀа дойла-кх.